Shangla banda do changmai, ho All India Radio Kohima. Tau chi gu ga in khujin hau video go sanjang lamdan khangda. Tau na pangalang mi bau L Johnson ba, shangla gong nyungalang hewida. NDPP hoba BJP liko thang jaman sachang sauni sauje chana nat labashanga NDPP ai olin go sungat kai. Nagaland ai Ujjwal Bharat Ujjwal Bhavishya Power lamdan holet kai. Hoba State PWD Minister Dongbang Osigam ai chamsibung mayan tangan labashanga department do tambu maibu sungbala langai. Tau ngalang bandoi hewida. NDPP hoba BJP liko thang jaman sachang sauni sauje chanan 2023 general election a labushanga Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP ai olin go sungat kai. Met Media hoba Communication Committee tan go press statement a 2023 general election a sachang chanan at labu tago shanga shat go ngedibu kugai. BJP le bau tan shongai Chief Minister Neiphiu Rio do manglam yang gya tago gai langai. NDPP ai Rio do alliance kaman thiksimin happo hawan bushang agai nyansang gai kugai. Party ai Prime Minister Narendra Modi, BJP Party President JP Nadda hoba lubu le bu tan shong dogai olin thumai ngedigai. Party ai hau kibu yua thang jam jaman hausi yong power gilabu hoba ho tanggo state ai bu nyekchau mangsang thiksimin haplabu tago lagoi. Nagaland a Azadi Ka Amrit Mahotsav nyana Ujjwal Bharat Ujjwal Bhavishya Power at the Rate of 2047 lawan lamdan holet kai. Niuland District Administration yua Department of Power liko thang jaman Met DC Conference Hall a Bijli Mahotsav lamdan holet kai. Niuland Deputy Commissioner Sara S Jamir ai Prime Minister dango Ujjwal Bharat Ujjwal Bhavishya lamdan kon phukubu tango district bandau hoba chamdak vigwa wan lag chanchok kon kya hoba Niuland District manga sang banyi kukhodo si kukhido sanga hambu wan lag gai chanchok ko kya tago langai. Sara ai lamdan do lau bushong la wan lag chungai lamin la hoba chi diktia wan lag bill shamla shanga gai langai. Berena Bijli Mahotsav lamdan Lamhai Dunggi Sang Council Hall a met holet kai. Lamdan a yanjibau Nagaland Siliang People's Organization President KV Billy Ihilung ngai Ministry of Power dango kaungye kai jambo gibu matlila wan lau saugo chanchok ko bushanga olin thumai ngedigai. Hawai sangkong ga bushong do wan lau bill ho chi tik tia kula langai hoba department do wan lau nyesak bu ho maisho kula shanga gai phegai. Sunubutua Ujjwal Bharat Ujjwal Bhavishya Power at the Rate of 2047 Azadi Ka Amrit Mahotsav nyana Lisu Nahudo sanga lamdan holet kai. Dambu Sumi Hoho President ka yipdomi lamdana yanjibau kigai. Hawai nok yau shong do lului onat len sorkarai kubu wan lang nye sakpu ho sangan don chungai la langai. Jiminiwa Ujjwal Diwas lamdan ho Working Advisor for Animal Husbandry and Veterinary Services hoba Women Development yanjibau kigai. Longlenga Bijli Mahotsav lamdan ho chanat nyat si jaham nyat holet kai. Lamdana Deputy Commissioner Dharam Raj ai Power Department tan ko nyesakpu kuta lau sigai ho hawane bu kamdan nong aing koi aing sigai nok yau shong department yua liko thang jaman onat len chamdak pandawa nyesakpu ho sangan don chungai la langai. State PWD Minister Dongbang Ozukum ai department tan do chamsibung state a tanglo maibu shanga tambu maibu sungbala langai. Hawai jaham nya Department of Works and Housing ngai PWD Office Complex Kohima phanga furniture godown cham hambu ipu lamdana department tan do project chung nyu lago atang kambo awa apyon ki hoba project achi po sauje do ayan chungai gogi koi department do habu project ho kayong chungai chung haula si achungai go apla dogo phegai. Ozukum ai department tan do jamsibung dangba technology chungai go tambu maibu chau mai go tangan labu shanga idea maibu sungbala tangai. Ozukum ai Dimapur a department rental jam gibu khaga gai revenue hapbo gi lausi gai jam ho maisho kamat ko gila shanga fan lam lagai athik ko kya dogo langai. Minister ai Tamil Nadu sorkar ai kau shong che square feet nam agu go nam ale go kon gi hoba Naga Basin House Valera tangla shanga kon kia to go langai. Nagaland a met COVID-19 shadai hawan mat anik lai shat bawan labam bu dang go state a shat bawan labam bu pando soyon shong khuchin do ngau ngau nyat ne do sau sam do ngau onan gi. State Health and Family Welfare Department ai lan bu met shat labam bu shong ko Kohima ga lak Mokokchung ga sam, Dimapur si Longleng ga mat ni bang hoba Mon si Tuensang ga mat che bang ki gai. Hoba me bujalo COVID shat ka hawan mat anik ngau shat mayan gi. Dau state a COVID shat e hawan mat sau ngau do sam shat ko gya do go lan gai. Atako habunga lang ho News on Air app hoba AIR News Kohima YouTube channel a han tik ngai la tik laba. Shangbawa HIV ka sadan la treatment thoba HIV test kamjan. Kala HIV shat kia sige treatment kama longa no positive lo nyu salang kila tikai. Kala HIV shat agi sige kabuka sadanan kila mang jaila tikai. Test kaman HIV maudijan. HIV hoba AIDS ngela shanga 1097 hado juyula tikai. Ngeti bu nok nyagai bu mang daga Nagaland State AIDS Control Society haudida. Prime Minister Narendra Modi met 22 bau bu convocation ceremony Anna University, Chennai, Tamil Nadu a lamdan hoilet ba kaudaka bu bandoi India madau shong do kaunge ga growth engine shanga manglam yang kya ayelausi India ho world growth engine dogo kaudak pe chagan ko kya dogo langai. Modi Tech Led India dan go ai manglam sam sau go ki habu ho technology jungayan jaula manglam bo yaunak songan jaula hoba manga nat ko kaman labu lawan kya dogo langai. Modi hau gibu sorkar dan go ai ying sigai au ying sigai thabat la thik labu hoba hau gibu sorkar ho awai gai nak laban agi labu dogo lawai. Hawai gaung ye kabu matli au yau dan kamdan mai bu thik hapugi hawan dan tonan labu hoba. Hau gi thangjam sorkar ai sanok nge bu ya ai ying sigai thik simin hapo kaman la thik labu dogo lawai. Nagaland Board of School Education, NBSE, Financial Literacy Examination 2022 ho class 9 si an changa school dan go online mode a August chawe 29 ka chawe 30 che 2022 sagwa lela bu dogo nge dibu kugai. NBSE board dan go examination routine ho agu labu lausige school sta nai ong lulei bu vitoi shi shong changa jisi bai chalau mai bu sunga dan examination routine long dila langai. Hoba school sta nai examination ho taktat ba gai lela thekai. NBSE school sta do examination e bijisi bai chalau ho authorized contact number a haudila langai. Authorized contact number school shanga Kohima, Mokokchung, Tuensang, Mon, Phek, Longleng, Noklak, Tseminyu si Shamator district shanga 9436403929 atak ko han no maida 9436403929 toko kilabu. Hoba Wokha, Zunheboto, Dimapur, Kiphire, Peren, Niuland, hoba Chümoukedima district shanga authorized contact number ho 9436821905 han no maida 9436821905 toko kilabu. Examination ai building ho school stand la ang ni the tang do haude gulabu. Question paper habu ho multiple choice question sao ngau kilabu ho marks che bang kilabu toko nge digai. Nagaland Deputy Chief Minister hoba BJP Legislature Party lai bau Y Patton ai BJP hoba NDPP ligo Pre-Poll Alliance logo gibu general election 2023 a thang chaman haula party central le bu mai bu tan go chandat bu gubu shanga olin go sungat kai. Media cell dan go press statement a Deputy CM oi lan bu Patton ai lamdan chunga BJP hoba NDPP alliance dan go term thon sago kanan labu hoba athe athak ko kangai labu toko lanjung logo ki. Patton ai dobu NLA dan go bo lai tho hanai ai khonsa agi go mai bawa on kanan logo ki hoba ho dan go dau sorkara opposition less ye en kya toko gai langai. Deputy Chief Minister ai central le bo dan shong ai bu kamdan mai bu hoba alliance ho athak ko thang jaman haula shanga mang ang bu dan go nyan sang gai ku gai. Patton ai legislature hoba BJP karyakarta stand to sachang chan bu awa mang yang yu go agila shanga gai langai. E la si ho nok yo shongai bu manglam hoba birthday bu nyek chau thon sau go shanga pho bu je kila bu dogo lawai. Deputy Chief Minister ai alliance ho tambu doji tau ai go ayong mayan haula bu shanga gai lan gai. Principal Director of School Education Nagaland, Davasilen Gay notification a pre-matric scholarship minorities shanga National Scholarship Portal ho July jawe sauje academic bo 2022-23 shanga ipon kya dogo ngedigai. Notification a vidoshi dane scholarship shanga URL www.scholarship.gov.in engsi mobile app National Scholarship NSP hoba website ministry www.minorityAffairs.gov.in a link gamla ngedigai. Application kulabu thombu jala ho September jawe khujin sago kilabu. Hoba khangbobu level verification institution a jaulabu thombu jala ho October jawe anek lak sago kilabu. Hoba nyibobu level verification ho district level a October jawe khujin doje 2022 sago kilabu dogo ngedigai. Tona pengalang hansok vida atak kokong ngalang han maida. NDPP hoba BJP ligo thang jaman sachang sauni sauje janan atla shanga NDPP ai olin go sungat gai. Nagaland ai Ujjwal Bharat Ujjwal Bhavishya Bawar lamdan hoilet gai. State PWD Minister Dongbang Ozukum ai Jamsibung mayan dangan labu shanga department do tambu mai bu sungbala lan gai. Tauna pengalang tidam baya dau ho jia nyansang jia lau bu titlaba.